Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw hte chyeju akyu ara nanhte hta e tun nawng e anga nga u ga law. Anhte dai ni rau sha kalang bai, Karai Kasang a mungga hta e n-gun jawm la lu na matu, Karai Kasang a myi man tau let ngoi ga baw hta rau sha mungga hpe e n-gun jawm la sa wa ga. Chyum laika hpe hti mayu ai, Hkawhkam Labau laika 2 daw kaba 7 kaji 14 hpe hti na re. Nye a amying ningsang gang ai, nye a amyu gaw myit nem akyu hpyi nna, nye a myi man tau let, tinang a n hkru ai lam hpe kau da ma yang gaw, ngai gaw sumsing lamu de nna madat mara ya let, shanhte a yubak raw dat kau ai hte shanhte a mungdan hpe nga mu shangun na we ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a chyu mungga re, na la ni a ntsa, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na tam mada ai hku na, chye na shangun u ga. Ndai mungga hta anhte yu ai shaloi, anhte na asak hkrun lam hta e, Hkristan asak hkrun lam gaw, Karai Kasang a myi man hpe tau let asak hkrung ai lam re ngu hpe e, ndai chyu mungga hta anhte mu lu ai lam re. Yang gaw, anhte matut na ndai hta Karai Kasang hpa baw tsun da ta, matut na anhte n-gun jawm la ga. Dang dai ni anhte a shinggyim nga pra asak hkrun lam hta e, kaning rai chye ta nga shaloi, tinang a ntsa hta e akyu nga ai ni, tinang ntsa hta chyeju nga ai masha langai ngai nga ai nga yang, anhte gaw hpa galaw rai timung, dai tinang a ntsa hta chyeju nga ai wa a myi man hpe tau let anhte ni galaw ai, tsun shaga chye ai. Dai zawn sha, kanu kawa a chyeju hpe chye na ai kashu kasha mung, kanu kawa myi man hpe tau nna asak hkrung ai re. Kanu kawa myi man hpe tau nna shanhte ni tsun shaga ai, galaw ai, lam shagu hta e kanu kawa hpe myi man tau ai, ngu hpe e, dai ni anhte a mungkan hta, anhte a makau grup yin hta, anhte law law, anhte mu lu nga ai. Hta n-ga na mung, dai ni anhte tinang a nawku hpung ni hta n nga, gara shara kaw ma rai timung, ya na ga hku nga yang, anhte hpe madi shadaw ai sut du ni, lauban ni nga ai nga yang, anhte gaw shanhte a myi man hpe tau na asak hkrung chye ga ai. Yang tsawra ai Hkristu a hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, anhte Hkristan asak hkrun lam ngu ai gaw masha myi man tau na matu n re, Karai Kasang a myi man tau na matu re. Karai Kasang anhte hpe gara hku ra sharawng ai ngu ai ndai hpe myit ga. Karai Kasang anhte a ntsa hta gade ram chyeju nga ai ngu ndai hpe myit ga. Anhte shinggyim masha shada hpa n re ai sha chyeju nga hkat ai byin gaw, anhte dai ram myi man tau hkat yang, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa kaw nni nkri hkrum nna si hkam let, anhte a ntsa hta kaba la ai chyeju hpe shi jaw ai. Ndai kaba la ai chyeju hpe anhte lu da ai nga ni anhte gade a myi man tau nga a ta? Dai ni anhte gaw Karai Kasang myit n pyaw na hta, shinggyim masha ni myit n pyaw na grai hkrit ai. Karai Kasang yawn na hta, shinggyim masha yawn na grau hkrit ai, dai ni anhte gaw. Dai majaw, nawku daw jau ai lam ni pyi naw gaw, Karai Kasang myit ra ai hku nawku daw jau na ngu ai hta, anhte shinggyim masha ni myit ra ai hku nawku daw jau mayu wa ai. Dai ni tsawra ai hpunau ni n-gun jaw mayu ai, shadum jahprang mayu ai. Karai Kasang hpe shara shagu mai nawku ai. Rai timung, nang kam ai hku nawku n mai ai. Ndai hpe anhte galoi wa myit dum ga. Dai majaw gaw, myit ja anhte hti mat ai mungga hta yu ai shaloi, nye a amying ningsang gang ai, nye a amyu gaw myit nem akyu hpyi nna, ngu mayu gaw, gaja wa Karai Kasang a myi man tau nna, dai Madu a amying ningsang hta shamyet shanat ai, dai amyu gaw, da, shanhte akyu hpyi ai lam hpe mung Karai Kasang gaw chyeju jaw ya ai, ngu hpe mu lu ai. Bai na hpa tsun a ta nga shaloi, dai Karai Kasang a myi man hpe tau let asak hkrung ai ni gaw, kaning re ai ni rai ta nga shaloi gaw, tinang a n hkru ai lam hpe kau da ai ni re. Tinang a n hkru ai lam. Dai ni kalang bang anhte gaw Karai Kasang a myi man tau ai, Karai Kasang hpe anhte tsawra ai nga taw timung, Karai Kasang hte nhtan shai ai, n hkru ai lam hpe anhte n kau da ai. Dai majaw, gaja wa Karai Kasang a myi man hpe tau ai nga yang, tinang a n hkru ai lam ni hpe kau da ra ai. Dai ni anhte a myit ai lam ni, tsun ai lam ni, galaw ai lam ni, n hkru ai lam law law anhte galaw chye ai, ning re ai lam ni hpe dai ni anhte ni kau da ra ai. Kanu kawa hpe tsawra ai, kanu kawa a chyeju hpe chye na ai wa gaw, kanu kawa yawn na bungli galoi n galaw ai. Dai zawn ja, anhte Hkristan a asak hkrun lam dai hku sha re. Karai Kasang a kaba la ai chyeju, Madu Yesu Hkristu jaw ya ai ndai chyeju hpe anhte kaja wa hkam la lu ai. Ndai chyeju hpe anhte kaja wa dum ai, chyeju hpe anhte kaja wa tau ai, Karai Kasang a myi man hpe anhte kaja wa tau ai nga yang, tinang a n hkru ai lam hpe tawn kau da na, hpa majaw Karai Kasang yawn ai bungli, Karai Kasang n ra ai bungli, nang sep kap galaw na n re ai. Dai ni anhte gaw shada da, ngai hte ngai n hkru ai myit masin, myit masa hte anhte tsun shaga ai, kanawn mazum ai, ndai lam ni gaw Karai Kasang a man hta n tsat shabat ai. Mi sha tsun sai hpa, nawku daw jau ai pyi naw gaw, anhte gaw n hkru ai hku na nawku daw jau chye ai. Tsawra ai Hkristu a hpunau ni, ning re ai lam kaw na dai ni anhte ni lawt wa ra sai. Dai majaw, nang kaja wa Karai Kasang a myi man hpe tau ai nga yang, anhte kaw na n hkru ai lam ni hpe tawn kau ga. Kaja wa dai n hkru ai lam hpe anhte tawn kau nna asak hkrung ai rai yang, mungga hta hpa tsun a ta nga shaloi, ngai gaw sumsing lamu de nna mada mara ya let, shanhte a yubak raw dat kau ai. Dai gaw, Karai Kasang a myi man hpe tau nna, n hkru ai lam ni hpe tawn kau da let asak hkrung ai ni a ntsa hta, ning re Hkristan asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu gaw, dai sumsing kaw na shi mada yu nna, shanhte a yubak hpe raw kau ya, anhte a gawng kya ai lam, anhte a shut hpyit ai lam ni hpe Karai Kasang gaw matsan dum ai, mara raw ya, mara raw kau ya ai hta n-ga na me e, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw hpa baw naw galaw ya a ta nga shaloi, chyeju hpe bai dum chye ai masha, dai chyeju hpe tau chye ai masha gaw, Karai Kasang kaw na laklai ai chyeju bai hkam la nu, dai gaw hpa ta, shanhte a mungdan hpe nga mu shangun na we ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta nga mu nga mai wa na matu, simsa wa na matu, chyeju hkam la lu na matu gaw, na a myit ra ai hku na, na a n hkru ai lam hku na, hkawm sa taw yang sep kawp n mai byin ai. Dai n hkru ai lam hpe kau da ai na asak hkrun lam hta she nga mu ai, ngu ai chyeju Karai Kasang anhte hpe jaw na re. Anhte a mungdan nga mu shangun na re. Karai Kasang a mungga hta anhte hpe ndai hku ga sadi jaw dan. Dai majaw gaw, tsawra ai Hkristu a nu a hpunau, dai ni anhte gade myi man hpe tau na, Karai Kasang a myi man hpe anhte tau ga, Karai Kasang a myi man hpe anhte a baw rai tau ga, shi a chyeju hpe anhte tau ga, shi a chyeju hpe anhte myit dum ga, nang kam ai hku anhte hkum galaw, anhte kam ai hku asak hkrung ai lam grai law sai, grai law sai, anhte ram kau saga. Dai majaw gaw, tinang a n hkru ai lam ngu ai, anhte a myit masin kaw na n kaja ai, manang wa hpe manawn masham ai myit, manang wa ntsa hta e n kaja ai hku na tsun shaga ai, shatan n hkan ai, masu magaw re ai, matsa mawa re ai, Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai, mungga hpe n gawn n sawn di ai, ning re ai, n hkru ai, arawn alai, tinang a hkum sai shan de seng ai, tinang a myit ngang kayut ai lam ni, tinang a myit ra ai lam ni hpe anhte tawn kau ga, tinang a myit ra ai lam hku na sha, tinang a n hkru ai lam hku na sha anhte asak hkrung taw na nga yang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw Karai Kasang a man hta kaya jahpa re. Nang hpe ngai hpe yu na Karai Kasang myit n pyaw na re, nang hpe ngai hpe yu na Karai Kasang yawn na re, tsawra ai nu wa ni. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe e, mungga hte shating sharai let, anhte a asak hkrun lam, anhte a mungdan hta e, nga mu ai, nga mai ai chyeju hpe hkam la lu na matu, nang ngai na asak hkrun lam hta, tinang a n hkru ai lam hpe tawn kau ga. Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai, dai ni anhte matsat shabat awu asin re ai, ndai lam ni hpe anhte a asak prat kaw na, anhte a myit masin kaw na, anhte a hkum sai shan kaw na, anhte a bawnu kaw na shaw kau saga. Anhte a kata kaw Chyoi pra ai Wenyi a lam woi ai ngu ai, ndai mungga hpring u ga. Ndai mungga hta anhte hpring taw ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe e, anhte nga ai mungdan hpe nga mu nga mai shangun na re. Ndai gaw Karai Kasang a ga sadi re, Karai Kasang a mungga re, nang kam yang nang hkam la lu na. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte gaw masha myi man tau chye ai, n re ai, anhte gaw Karai Kasang a myi man tau na matu re. Dai Madu a amying ningsang hpe ga nna, shi hta manoi na, shi hta shamyet shanat ai rai yang, dai ni anhte akyu hpyi ai nsen, anhte shaga ai nsen, ndai hpe Karai Kasang madat ya ai hta n-ga na mi, anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw mai kaja ai lam hte matut nna, shadu ya ai, shadep ya ai, shabyin ya ai hta n-ga, anhte na asak hkrun lam hpe grau nna, nga mu nga mai ai ngu chyeju hpe, dai mungga hta Karai Kasang gaw anhte hpe hkam la shangun na re, ngu na mungga hta e n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, masha myi man hpe tau ai lam ni hpe anhte jahkring kau saga. Masha myit n pyaw na matu hkrit ai hta, Karai Kasang myit n pyaw na hpe anhte grau nna myit ga. Ngai ndai hku galaw dat yang, ndai wa myit n pyaw mat na re ngu hta, ngai ndai hku galaw dat yang, Karai Kasang anhte a asak hkrun lam hpe yu nna, myit n pyaw na re ngu hpe mahtang dai ni anhte chye na ga. Masha myi man hpe tau let asak hkrung na hta, Karai Kasang a myi man hpe tau let, Karai Kasang a chyeju hpe tau let anhte asak hkrung ga. Anhte shinggyim masha shada da sha pyi naw gaw, langai hte langai chyeju nga hkat ai rai yang, ndai chyeju hpe tau nna, ndai wa a myi man hpe tau nna, dai wa myit n pyaw mat na, dai wa yawn mat na, dai hpe anhte n galaw ai zawn, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw mai kaja chyeju hpe anhte hpe jaw da sai re majaw gaw, dai hkye hkrang la ai chyeju ngu Karai Kasang a kaba la ai chyeju hpe myit dum let, anhte a n hkru n hkra lam ni hpe kau da nna, Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte asak hkrung let, matut na mung asak hkrun lam hta dai mungga hta tsap nna, Karai Kasang mung kabu myit dik lu ai zawn, anhte asak hkrun lam hta mung, matut matut na dai Karai Kasang kaw na mai kaja chyeju lam ni hpe matut na hkam la lu na lam rai u ga, anhte langai hpe na asak hkrun lam hpe dai mungga de shating sharai let n hkru ai lam ni hpe kau da nna, mai kaja ai mungga hta tsap let asak hkrung ga ngu na n-gun jaw mayu re. Hpang jahtum hku na, Chyum daw hpe hti nna hpungdim da mayu ai. Hkawhkam Labau laika 2 daw kaba 7 kaji 14 hta e, nye a mying nsang gang ai, nye a amyu gaw myit nem akyu hpyi nna, nye a myi man tau let, tinang a n hkru ai lam hpe kau da ma yang, ngai gaw sumsing lamu de nna mada mara ya let, shanhte a yubak raw dat kau ai hte, shanhte a mungdan hpe nga mu shangun na we ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe hkam la sai Hkristu hta e hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta, dai Karai Kasang kaw na mai kaja ai hte chyeju akyu ara hkam la lu ai hta n-ga, anhte langai hpe mung Karai Kasang a myi man hpe tau let asak hkrung nna, Karai Kasang hpe kabu myit dik shangun lu ai Karai Kasang a kashu kasha ni rai wa myit ga, nga na mungga hte ram mi n-gun jaw let hpungdim da ai law, yawng a ntsa dai chyeju gaw tutnawng grin nga u ga.